Atu lio i keimah te ka thilrit bantuk ka ruahmi cu Laimi le Laimi an i kap, an i kap hnik ti si. Laimi le Laimi an i kap hnik. A kah zong an i kap cang maw? Khua ka ruahter ngai. Zeicahdah kan u kan nau cu nan kah that hna? Zeicahdah Khrihfa a si ve komi nan kah that hna? Zeicahdah Lairam a daw ve komi nan kah that hna? Khrih hmai ah na rianṭuanmi kha na kah that a si ahcun Khrih hmai ah na thiamconak na dirpi ngam ngai hnga maw? Mah kha unau doh le kah kha a um taktak cicet a si ahcun kan mitthlam i ka cuan khawhmi zei a si? Cain nih a naupa a thah tikah zeidah a cang? Baibal nih a kan chimhmi Cain nih a naupa a thah tikah Pathian nih zei ti? Why did you do this terrible thing? Zeicahdah hi bantuk thil dawh lo tuk na tuah? Na naupa thisen nih pei vawlei in a hon ka auh cu. Cucaah nihin ni in chiatserh na si. Mah kha kha Cain lam a si. A unau a thattu pa cu zeicahdah hi bantuk thil dawh lo tuk na tuah? Why did you do this terrible thing? Na naupa thisen nih pei a hon ka auh cu van ah. Nihin ni in chiatserh na si. Laimi nih kan tong ve sual lai maw? Dr. Chin Maung nih thongkhat le zakua le 60 ma 70 80 dik a chimmi cu Kawlram ah thawngṭha bia hmasa bik a ra, Karen nih kan lak hmasa bik. Thongkhat le zariat le kul 30 ra Laitlang zong evangelist ca tang kum zakhat dengmang Pathian thlarau Karen sinah um. Ral kan tho i kan sinin Pathian thlarau aa ṭhial. Khuazei dah kal? Ka Chinmi sinah kal. Thongkhat zakua 60. Kachin an ṭhawng i thongkhat zakua le 70 le kum riat si rua ka ti. MBC trial meeting an tuah, Myitkyina an tuah i Pastor zakhat nih Irrawaddy tiva ah tipil an pek hna i zeizat? Thong sarih dengmang nikhat ah Christmas ni ah ti an pilh hna. Vawlei cungah record. Pathian an sinah um, thlarau rian a ṭuan. Sihmanhsehlaw thongkhat le zariat, thongkhat le zakua le 80 an phat ahcun an i ṭhen. Mu ti ten mu hawng ti an buai. Chit Dr. Chin Maung tinak ah Pathian thlarau a chuak. Khuazei dah kal? Chinmi lakah kal. Cucaah cun dahkaw MIT kan sianginn ah Chin ngakchia siangngakchia lawng te an khah cu. CCOC thong kan kua 80 kum thum ah kan thok. Kum 16 chung Laitlang ah CCOC rian kan tuan. Hi lak hin a kalmi tampi nan um lai. Minung thong 25 Khrihfa kan canter hna. Ting 700 Kawlram tangkan kanmah kutte thawn kan hman. Palai 1200 kan thlah. Kan Chinram a dihlak in Khrihfa ram ah a cang. Sihmanhsehlaw kan u kan nau kan thah taktak si ahcun kan i kah kan i doh taktak si ahcun Pathian nih zeicahdah why did you do this terrible thing a kan ti lai. Na nau thisen nih a ka auh hih a ti lai. Chiatserhmi na si a kan ti lai. Dr. Chin Mawng holh in kan ti si ahcun nan sinin thlarau chuak lai. Israel mi siangpahrang Saul hmasa bik siangpahrang hmasa bik David thah a duh lengmang a that kho lo. Sihmanhsehlaw a van a sang i Prophet Samuel a thih hnuah Prophet Samuel cu ka auhpiak ko u tiah liting hnet sinah a kal. Prophet Samuel a hung langh tikah Saul nih ka van a sang zeidah ka tuah lai Philistine nih an ka tuk hnek an ka tei ko lai an ka thah ko lai zeidah ka tuah lai tiah Prophet Samuel a hal. Prophet Samuel nih zeiti mi tam tuk na thah na sinin Pathian a kal cang. Mah cu lawng si lo, zei a chap rih. Pathian hi na ral ah a cang. Pathian thlarau na sin in chuak lawng si lo. Pathian nih aan ral cang ti ra cu. Laimi u le nau fa le nau hna atu chan kan dirhmun hi Cain dirhmun Saul siangpahrang dirhmun kan phan sual lai dah kaw. Kan i ralring lo ahcun Pathian kan sinin a chuah ahcun atu tiang a chuak ro ti ka lawm ngai a chuah sual ahcun kan i that dih lai. Zecaah kan sin thlarau a kal lai lawng si lo kan ral ah a cang lai cu.